Mengobninzi amalungu ombutho olawulayo we-ANC kwinkonzo yesikhumbuzo yobengusekela sosiba jikelele we-ANC ongasekhoyo uJessie Duarte. Phakathi kwamagosa phezulu e-ANC azimasele nkonzo kubalulwa usekela mongameli weli umnumzana David Mabuza nalowo wayesakuba ngumongameli weli umnumzana Thabo Mbeki. Obesakuba ngusomlomo wepalamente unkosikazi Baleka Mbethe uthi uDuarte ulandulele eli ngexesha apho isakhono sakhe sobunkokheli sidingeka ngamandla kulombutho ulawulayo nakwilizwe jikelele. Jessie is suddenly not with us. In a time when her skills are sorely needed. I feel for comrades who worked closely with her, especially in clearing the political environment of one single affliction around elections. Umnumzana Thabo Mbeki uthi uDuarte ebekwazi ukubaluleka kokubeka phambili izidingo zoluntu. As a revolutionary, Comrade Jessie would have understood a number of things. One of them was that as revolutionaries and as a revolutionary movement, we really exist to serve the people. It's what justifies our existence. To serve the people with no expectation of any reward. Umfikazi usweleke ngeCawa esiphuma kuyo emva kwengulo ende yesifo somhlaza ze wangcwatywa ngenjikalanga kwangolo suku ngokwenkolo yamaMuslim. Wanga umphefumlo wakhe ungaphumla ngoxolo.